Merheba şar ma, merheba. Yo dêr guştarê kin, qal ma êst ez vona şima ra. Ah dayê, hewnê ma her mi yeno. Ah dayê, kes ma rê nêbermeno. Ah dayê, halê ma nêperseno. Ah dayê, baxtê ma nêwîyeno. Ah dayê, hewnê ma her mi yeno. Ah da. Kes ma rê nêbermeno. Ah dayê, halê ma nêperseno. Ah dayê, baxtê ma nêwîyeno. Ek roj bêrîya to keno xo zere de kilwe keno. Ti nêvana no se keno, de bê sebrê mi qedîya. Ti nêvana no se keno, keno, de be sabrê mi qedîya. Ah, ah, hewnê ma hermî yeno. Kes ma rê nêbermeno. Ah dayê. Halê ma nêperseno. Ah dayê, bextê ma nêwîyeno. Ah dayê, hewnê ma hermî yeno. Ah dayê, kes ma rê nêbermeno. Ah dayê, halê ma nêperseno. Ah dayê, bextê ma nêwîyeno. Merheba embazên, şima eşkên binusir veng ame, ina dêr mi neşir kerd veng ame. Yo teknîk problem vîja nişon, programa tor sermondaron, serdaron dernegona bi teknîk yo problem vîja, ew semeda uzrê xwu şar ma wazina. Veng yen, veng ina dêr ame, veng mi yen şima, şima eşkên embazêke sîyer kên, şîrove bikir. Binusir, veng sinî yeno? Embazê guştarwan, veng mi yen? Remayîş. Raştî ra remayîş kar nîkon. Çimpîyorjneyîş ra ruej nişin awa. Tîjîz pê çumur niqewîyena. Xo mexapîn, qawil bikena. Ma bî sist, ginê erd, yo esir ma kot tepîya. Mîn ma şîno weşî. Ma yo mîlet, yo ummet î. bajarêko gird, dewêka rind, bonêko qij, sifrêko hîra, sêr ma di melekêt rehmet kêrdê vila. Dest akerdê zerr hîrayî înson ma. Tarîx verîn id. Saet çinî bi. Nizdî şonî. Yo mujo dumon, yo hor kot ma ser. Dima herbêk giron. Herbêk gird vîjya ma ser. Sê varon adir vara ma ser. Bon ma vêşê, bajar ma vêşê, dew ma vêşê. Xuêrt ma şî, extîyar ma şî, alim ma şî. Herf ma şî. Zon ma şi, wendêr ma şî. Hêvî ma şî, bawerî ma şî, aqil ma şi. Ma bî ma her yo yo heta şî. Ma kot xurbet, ma kot zîndon. Ma bî haval tênayî kuçon id. Veng ma nişin çoy. Dest ma niresên yobînon. Dest ma niresên yobînon. Embazên, sêrwanên, veng şîr amên, veng şîr. Ez wazena fom biker, seba programa seba zonê dinya esto, tor senatîya ma, tor sermeyondar Deza Par, Global Erwan iz ben tor programê. A semeda wazena nê prova neşir biker, seba hazir bo. Vengê şîr amênê, vengê şîr. Şima xeyrê xo eşkenê mi rê binusê. Arkadaşlar, Türkçe de yazabilirsiniz. Bugünkü programımız şey oldu. Biliyorsun, dört tane dernek başkanımızla program hazırlamıştık. Günler önceden hazırlıklarımızı bitirmiştik. Ama bugünkü bir sistem teknik bir sıkıntıdan dolayı bütün seyircilerden özür dilerim. Benden kaynaklıydı. Yani benden derken sistemden, Gaon TV sisteminden bir arıza vardı. Onu düzelttim. Onu düzelttiğim için şimdi deneme yapıyorum. Yani biliyorsun, Dünya Dil Günü vesilesiyle bizim yarın programımız var, sanatçılarımız var. Yine DEZAPA Genel Başkanı Sayın Dilover Eren konuğumuz olacak. Ve sürpriz sanatçımız var. Çok değerli sürpriz sanatçımız var. İsmini vermiyoruz, yarına saklıyoruz. O sebeple şimdiki prova niteliğinde olan bu program güzel olursa da sayfada kalabilir. Ben şiir ya da şarkı alta verdiğim zaman bana sesle kesik geliyor. Size de öyle geliyor mu? Bir zahmet yorumlar mısınız? Misal ben şimdi bir tane şarkı aşağı atayım, ekrana getireyim. Sizin yorumlarınızı beklerim. Şimdi Nevzat arkadaş diyor, hima rind nîyo von. Nevzat bira, rind nîyo, yanî vengê mi rind nîyo, nîyo vengê neşirkerdişê şîr. Yani şiir ya da paylaştığım şarkıları, ekrana getirdiğim şarkılar kesik sesle mi geliyor? Hangi anlamda veng rind nîyo? Nasıl yani, onu biraz daha böyle açıklar mısın? Bir zahmet. Mesela ben aşağıya yine bir şiir ya da türkü getireyim. Onu siz izlerken bana bir yorumlayın o getirdiğim şarkıyı. Hadi sizden yorumlar bekliyorum. Şimdi şarkıyı getireyim. Şimdi yolda gelip, Şimdi bak, bu şiiri aşağıya vereceğim ekrana. Buradan kesik geliyor mu? Ona göre. Zûn ma, çilay çimûn ma, qalkerdiş ma pê tu ho ben. Şar ma îtya d pê tu cuyen, şo ruej ma ho pê tu vîyeren. Zûn ma pê tu ma bî Zazay. Tamam. Bu kesik geliyordu, değil mi? Peki ben şimdi, kesik, evet. Anladım. Şimdi farklı yerden şey yükleyeyim mesela. Farklı bir aktar. Bir de burayı alayım. Ez yew qij qijkek ya dayê, willa ya sê siway wiriştê mi çîyê xwu girêt yo, ez şî pê do pê mal yo, vêr mal yo, bin diwar yo, vêr guelkun o. Ez bizyewo ya, ez gawim ya, ez sûnêm ya, ez şî lê sîyon belo, sîyon belo, lê zîyaro, derê gemê, derê malo. Willay mi cay niverdayno, ez tira girên warê zîyaro, warê zîyaro, merga qumî şino, mergê hindîyo warê mazrî. Ez homa 10 serrî ya mi çê xwu ke xwu dest o ez gêrano. Ez şîn malî şîn diwarî d heywax dayê, feqîrê ma guretî mi nizonayê çi hal ma yo dayê. Ax lê dayê, lê dayê, lê dayê. Lê dayê feqîrê ma guretî, ma feqîrî dayê rebenê. Ela wulay sêr siway mi wirajnay we batîya şev bizî honî kuçê mi ma şar kê tu war heton deşta pîl şî tu humay kotê. Ez wiriştîya mi çim xwu bilay mi çonte xwu guretîya ke çonte mi dir yo tuay çînem ya tu ra konîno pîyon zî. Ayriz mi şikir kerdîya mi vêr xwu dayn ay peyim görî zo deşta pîlo qilmelî yo çalê qilseyîno. Lê waro ziyaro ser wareyo may zerrû ra zaf gêray şunetî kerdo zaf feqîrî unto dayê. Umbaz mi pîyer şîn mektebûno çonte xwu guretîye, kîtab xwu guretîye, qelemê xwu guretîye, yazî niştîye. Êlay wulay mi çê xwu guretîye, zelê mi çinê mi sê zel cenayna zerrûna. Poç mi diratê bîyo, şapik mi çinîyê bîyo. Çakêt mi lêbînim dayê rebenê ez feqîr bîya dayê ego mi dî wulay hêna ez mebîn. Ayî go vat bisilmûn o, winîya go vînîya qijgî vîno dayê. Dayê, dayê, ay go mi feqîrî onto, ay hêna çinîyem dayê. Mi va eda şina welat xêrî ro dayê, dayê mi va mêşe wulay ez hêna tu nivînena. Mi ca meverd ez niweş a, ez bêkes a, ez feqîr a dayê. Vay tu seqet o nişken şemano diwarî. Mi va dayê aya go mi zerrûna onta ez nişkena vindir dayê. Ez gêren sarê xwu bigiro şirî memleketo biryo ez ya bîro hêna ya mêryo. Mi va ez şina mana feqîrê ra xelisnena mevdar ra ez şîya welat Almanya yo. Mi va ez beno qezenc keno dayê rebenê. Dayê mi feqîr a mi va mecir yo çime virazena cilo yay kena newe. Ez cilo yay kena newe wa feqîra ra bixelisyo dayê mi niweş a dayê. Wulay heto ez gêraya zerrû ra mi yo îştîyo mi pere qezenc kirdo ez resaya dayê xwu yo. Dayê mi niweş koto dayê, dayê mi dayê xwu nidî dayê, dayê. Ela wulay dayê mi merd şî ez muhacir cilon gela humacir hat şo wadê yay virazena. Ez nişkena dayê heq mi helalik wulay. Ez nişkaya dayê heq mi helalik, xalay ti mi helalik dayê. Allah cay tu cenetî ko dayê, cay tu hîra kir dayê. Wulay ayak tu dîyo, çay nidîyo, çay nidîyo dayê. Ayak tu dîyo dayê, çay nidîyo, feqîr hal ma, feqîr onur. Ayak tu dîyo, çay nidîyo, feqîr hal ma, feqîr hal ma, zaf weş. Yanî ene sîstem ez dêr no şîr bîyarse, Çünkü o sîstemî mesela, o sîstemî hem beşdarvan, eğitim, Şimdi, Allah Allah. Şimdi benim sesim gelmiyor mu arkadaşlar? Şimdi benim sesim nasıl gelir? Şimdi nasıl? Şimdi, şu an nasıl geliyor? Peki, anlaşıldı. Şöyle yapayım. Size bana yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi bunu ben kulaklığım takayım. O zaman ses nasıl gelir? Şimdi ses nasıl geliyor? Geliyor mu ses? Ayşe, arkadaşlar, şimdi ses iyi mi yani? Bu kulaklık taktığımdan itibaren sesim geliyor mu size? Kes Kore'ye, kes Kore'ye. Seni kontrol ya. Kesinlikle program gerek bu değil. Teknik arıza işte çok fazla ya. Eğer bu adamı bu fikirde öyle. İsmail Bey, hala kesik geliyor mu? Yani bu kulaklığı taktığımdan beri kesik geliyor mu? Altay'ı ben reddet diye de. Peki. Ben gel kombi. Allah Allah. Ne acaba ya? Benim doğum gibi, zeker diyor. Ses geliyor, anlaşılmıyor diye anlamadım kardeşlerim de. İsmail Bey, önemli olan gelen sesin anlaşılması. Şimdi anlaşılmıyor mu? Bir şey. Bu ilk kez oluyor. Şimdiye kadar bazen normal oluyordu. Eskiden internet gigabaytı düşüktü. Çok yüksekti. Yeni bir madde, iş yapıyor. Biraz daha değiştirdi. Bunu bir zorluk hiç yaşamadı. Sadece bu akşam bir program, bir teknik sorun senden, bunu sadece düzeltti. O yüzden bunu yapıyorum. Şimdi de bir sürü sesle sordum. Tamam, arkadaşlar, yapmış olduğunuz için teşekkür ederim. Bunu sileceğim şimdi. İnternet bağlantısı her zamanki gibidir. Yani internette bir sıkıntı yok, zannetmiyorum. Her zamanki gibidir. Her zaman dinlendirmiştir. Tamam.